Azul, ansuf yes-wen, u ansuf yes-went ɣer tedwilt-nwen, tadwilt i d-yettuɣalen mkul ass, akkagi, ɣef 8:30, ass-agi nerra-tt-id ar tsaɛet-ines i nwulef uqbel, ɣef 9, ɛla xaṭer aṭas n leqdicat i ɣ-yeṭṭfen bac akkenni ur nezmir ad tt-nexdem ɣef 8:30. Ɣef wayakini nerra-tt-id ad d-tuɣal tura ɣef 9 d asawen. Ihi nuɣal-d ass-akini diɣen bac ad d-nawi isallen n la JSK, d isallen nniḍen i icudden ɣer la JSK, i icudden ɣer tmurt-nneɣ, ɣer tmurt n Leqbayel, ladɣa ay yeɛnan idles, ay yeɛnan inaẓuren, ay yeɛnan wid iqeddcen deg waṭas tlufa. Dɣa, imi d-nebda inaẓuren, nniɣ-as kan ad ken-id-smektiɣ ussan-agi, yumayen-agi iɛeddan, s diḍelli, neqqar s diḍelli, avant-hier, s diḍelli, yella-d yid-neɣ yiwen inebgi n lḥerma, wikini d Yidir Bellali, d yiwen ucennay ifazen, u diɣenni d win yettawin tamedyazt, u yessufeɣ-d kan ussan-akini yiwen l'album tmedyazt imi qqaren Slam, Slam, akka maki dɣa d wakini, isemma-yas Tawekka, yettnuz daki di temdint n Tizi Uzzu, ar wid yeznuzuyen les albums, d ayen lɛali. Nniɣ-as imi ara nebdu tadwilt-akini, ilaq ad d-smektiɣ, yeqbel iruḥ-d ar daki, yeqqim-d yid-neɣ tazwayt meqqren, snat sswayeɛ d rrbeɛ i neqqim dakini, neɣ qrib d uzgen, i neqqim nesqerdec tilufa n JSK, u nesqerdec tilufa nniḍen, nqeṣṣer, newwi-d ɣef aṭas n leḥwayeǧ, tzemrem ad twalim l'émission iɛeddan s diḍelli. Ihi, ass-akini ad d-nuɣal, ihi, mbeɛd ad d-nuɣal ar inaẓuren nniḍen i d-issufɣen les albums, ad d-nehder fell-asen, ad wen-id-nesɛeddi les pochettes-nsen, ad ten-twalim. Ad nebdu ass-akini ɣef la JSK, ad nebdut ɣef isallen ineggura i ɣ-d-yewwḍen, ladɣa tamsalt i yeɛnan le centre de formation, niqal yebna azekka n wass n lexmis ara yesres, ara yettwasres, ara tettwasres tjajurt tamezwarut n lebni n le centre-agi de formation n la JSK di tama n Wad Ɛisi, taggara yettwawexxer wayakini imi yesɛa-d rebrab imḍebber n Cevital, taggara ur yezmir ara ad d-yas, neɣ yeṭṭef-it ccɣel nniḍen, ur yezmir ara ad d-yas, ur yezmir ara, iwexxer, yessufeɣ-d yiwen ulɣu anda d-yenna belli ad d-yerzu ass n lḥedd 24 furar akini, akken ad iẓur amkan iwumi qqaren le projet de zone industrielle di tama n Ṣwameɛ, u syenna ad d-yerzu, ad yeḥḍer d imḍebbren n la JSK, u ad d-yili deg usrusu tjajurt tamezwarut n lebni n centre de formation n la JSK. Ihi niqal nnan-d azekka ara d-yili, nhegga ula d nekkni niqal ad nruḥ azekka. Taggara yeffeɣ-d welɣu-yakini, u tewwi-t-id même la JSK di la page Facebook-ines, tenna-d belli Isɛad Rebrab ad d-yas ass n wass lḥedd, ass n wass lḥedd ara d-yerzu ɣer dakini, ɣer Tizi Uzzu, deg-s ad iwali, ad ittekki di la cérémonie-yakini, tmeɣra-yakini ara d-yilin deg Lwad Ɛisi, anda ad ssersen tajajurt tamezwarut n lebni n centre de formation-agi n JSK, u diɣenni Mass Isɛad Rebrab, teẓram d imḍebber ameqqran, c'est un capitaine de l'industrie akken s-qqaren, ad yerzu ɣer umkan i d-heggan, yeɛni heggan-t-id, mazal ur tefra ara temsalt-is, di tama n Ṣwameɛ, akken ad d-tali une zone industrielle dinna, ad d-ruḥen wid yesɛan tadrimt, ad investin, ad xedmen tikubbaniyin, U dɣa ɣef wayakini ad kemmleɣ kan ad d-rnuɣ belli agraw aɣerfan n lwilaya n Tizi Uzzu atan ad yexdem anejmuɛ ameqqran ass 28 furar akini, ad yexdem une session extraordinaire, neɣ ad yexdem anejmuɛ beddemma ɣef la zone industrielle n Ṣwameɛ. Iban d akken belli yeqwa ddḥis ɣef temsalt akini akken ad tefru, axaṭer tamurt n Leqbayel, d akini di lwilaya n Tizi Uzzu, akk tmurt n Leqbayel en général, tuḥwaǧ les investisseurs, ula d tamurt n Lezzayer diɣenni, ɣur nettiki, tuḥwaǧ les investisseurs akken ad xedmen warrac, akken ad ɛicen warrac, mačči ad regglen i tmurt, ad ttruḥun ar wanda nniḍen, ma ulac lxedma, d acu i tebɣam, d acu i d-yegran. Donc, l'investissement, ilaq l'investissement, il faut encourager l'investissement. D ayen ifi ad d-yili unejmuɛ akini n l'APW ɣef waya. Yeɛni mi d-newwi tamsalt akini n Isɛad Rebrab, niqal ad d-yekki, azekka ara tili la cérémonie n la pose première pierre, neɣ tajajurt tamezwarut, neɣ aẓru amezwaru n lebni n centre de formation professionnelle, de formation n la JSK, taggara ad yettwexxer wayakini i wass n lḥedd, ma yebɣa Rebbi. Nettkemmil deg isallen n la JSK, teffeɣ-d yiwet la vidéo ass-akini, tessken-d ileɛɛaben n la JSK akked Franck Dumas, en détente akken qqaren, une randonnée xedmen-tt di tama n lɣaba n Mizrana, umbeɛd fuken s lfaḍur i d-iban, ur t-id-ḥkan ara mliḥ, s lfaḍur deg yiwen umkan dinna i lɣaba, yettwassen rrif n ubrid, anda am ticki ficṭin, ad reyḥen ciṭuḥ, ad beddlen les idées-nsen ṣṣḥab, ileɛɛaben n la JSK, axaṭer acḥal ayakini, niqal tẓeyyer fell-asen, tẓeyyer fell-asen ddunit, ma nezmer ad t-id-nini akkagi. Taggara, atan, ihi, c'est la détente, iḍelli rzan ar winnat, ar Tigzirt, di rrif n lebḥer, anda leɛben, zdat lɣaci ḥeḍren-d lɣaci, nwala ttṣawer-nni, nesɛedda-yawen-id kra dagi, Kabylie News Télévision, ɣef les photos i d-tessufeɣ tesraft taywent n la JSK. Ihi, nhegga-yawen-id ad nesɛeddi d acu i d-yenna Mass Ɛaziz Xyal, yiwen n yimḍebber n JSK, d ilemẓi yettazzal netta, yeṭṭfen le projet la JSK, yettabaɛen le projet-akini. Ɛaziz Xyal yenna-d kra n wawal, umbeɛd ad nuɣal ɣur-s, ad d-nawi fell-as, wa diɣenni aṭas i ɣ-d-yessawlen, ad ten-id-nesɛeddi, ad d-awin ɣef wamek i ttwalin ɣer wanda teṭṭel la JSK. Tella yiwet n temsalt ass-akini, imi ahat diɣen i tzemrem ad d-thedrem fell-as, meɛna ad s-nruḥ kan s leɛqel, mazal ur tt-nefhim ara mliḥ. D Ben Yusef. Ben Yusef, aleɛɛab Ben Yusef, akken teẓram, d yiwen n leɛɛab ifazen, iqeddec akken iwata di la JSK, taggara yeɣli-d di lxilaf d imḍebbren-ines, imi atan ɛuqben-t 3 jours de mise à pied, lmeɛna-s ad yexdem 3 yyam bla ma yettwaxelleṣ, c'est une sanction, ɛuqben-t, xeṭṭan-t akkagi, ɛla ǧal les vidéos i d-yettawi di internet, mebla ttesriḥ la JSK, u diɣenni les vidéos izemren ad ḍurrent imahat ssumɛa n la JSK, ɣef wayakini i t-yesɛeddan au conseil de discipline. Kra isallen qqaren belli yerfed lqecc-is, iruḥ ar Lezzayer, meɛna-s ad ittixer, ad irésilier le contrat-ines, ad d-iceyyeɛ l'agent-ines bac ad yemsefham d imḍebbren n JSK. Llan isallen nniḍen, nnan-ak mazal-itt tamsalt tetteddu, il a demandé des excuses, yeṭleb ssmaḥ di la commission de discipline, meɛna la commission akini twekked-d belli ad tɛaqeb s 3 yyam, s 3 yyam lxedma bla lexlaṣ, ayen umi qqaren la mise à pied. Donc, Ben Youcef a écopé de 3 jours de mise à pied. D acu i, balak i t-yuqmen, i t-iqelqen, imi s-nnan ad truḥeḍ ad tleɛbeḍ, ɛla ḥsab kra isallen d-yeffɣen, mačči ur ṣeḥḥan ara imahat, imi d-yeffeɣ, nnan-as ad tleɛbeḍ i l'équipe réserve, d ayen ur yeqbil ara, d ayen ifi kra n yeɣmisen wwin-t-id, nnan-ak yerfed lqecc-is, waqila iruḥ ar Lezzayer, dayen ad yettixer i JSK. Ayakini d ayen, yeɛni, ur yessefraḥen ara. Ncallah kan kul yiwen ad yuɣal ar leɛqel, kul yiwen ad yelḥu deg ubrid, bac la JSK ur tkeččem ara diɣenni deg uḥaṣul n kra les problèmes am wikini. Ih, akka, d wikini d isallen i bɣiɣ ad ten-id-nawi, d wikini les dernières informations i d-yellan ɣef JSK. Tura ma tebɣam ad d-tessiwlem, mulac, ad nɛeddit ar leqdicat nniḍen, ad nɛeddit ɣer le programme i d-nhegga, ama d wid i ɣ-id-yessawlen uqbel ad ten-id-nesɛeddi, ama d isallen nniḍen ad ten-id-nesɛeddi, ladɣa inaẓuren i d-yessufɣen des albums, nebɣa ad nehder fell-asen, c'est l'occasion, imi d-tettabaɛem tadwilt-akini, c'est l'occasion diɣenni ad nehder ɣef yidles-nneɣ, axaṭer JSK mačči kan d lɛeb ubalun, d inaẓuren diɣenni, aṭas i yecnan fell-as, imi cnan fell-as, ilaq ad nehder ɣef inaẓuren. Ur ẓriɣ ara ma tfehmem-tt akken tt-fehmeɣ, ça doit être équilibré. Kul yiwen ad yawi lḥeqq-is. Ihi, d wakini, ma tebɣam ad d-nini kan, ad nɛeddi, ad nsel i Ɛaziz Xyal, d acu i d-yenna, yesteqsa-t Salem Klari, iqeddcen i taywant la JSK, la cellule de communication la JSK. Ɛaziz Xyal yewwi-d awal ɣef le stage-akini i d-yellan di Tigzirt, ma tebɣam ad as-id-nsel, ad nsel i le sonore-ines i d-yewwi kan, ur nezmir ad d-nawi la vidéo, newwi-d le sonore n Ɛaziz Xyal, ad as-id-nsel. La JSK, c'est vrai, d inebgawen dagi ɣur-neɣ dagi di Tegzirt, d inebgawen akk di Tegzirt, wala daïra Tegzirt irkelli. Amek twalam irkelli, la première séance d'entraînement s'est déroulée di la grande plage de la ville, tin umi qqaren la grande plage. Donc, twalam lɣaci d-irzan akk ar ɣur-sen, ferḥen irkelli. D ayen i k-d-nniɣ, d inebgawen n Tegzirt merra, c'est toute Tegzirt i yesteṛḥben s la JSK, i iferḥen mi d-tusa la JSK ar ɣur-s. Yusa-d au bon moment, voilà, parce que Tizi Uzzu, ma kečč la routine, zedɣen les appartements, ttasen-d ar stade, ttentraînin, c'est un quotidien, un quotidien. Les joueurs-agi ilaq-asen ad ffɣen ciṭuḥ i le quotidien-agi, ilaq-asen ad respiren ciṭuḥ, et qu'ils se retrouvent. Donc, stage-agi Tigzirt, icba-d Rebbi, yeɣli-d au bon moment, tella une bonne ambiance, une ambiance bon enfant. Ferḥen irkelli, même les joueurs ma thedreḍ yid-sen, qqaren akk belli stage-agi, ncallah, d ayen ad d-yawin lḥaǧa lɛali, ils sont contents akken ma llan. Donc, une idée, neɣ yeɣli-d au bon moment, même le stage-agi, le staff technique ivarie. Donc, iḍelli xedmen un entraînement i la plage, ass-agi xedmen une randonnée de 3 heures di la forêt. Azekka daɣen sɛan un entraînement i le stade Gaqnac, la commune Iflisen, daïra Tigzirt. Slazekka ad clôturer le stage avec un match amical akked les espoirs n la JSK, di stade Gaid Said, la commune de Mizrana. Donc, akkagi zemreɣ ad d-iniɣ xedmen-d akk toute la région. Programme varié, akkagi, mi ttbeddilen imukan, même nitni yeɛjeb-asen lḥal, ils découvrent la région, en même temps ttemyagaren akk les supporters-nsen. I xeddmen la tournée akk de préparation, ama deg Iɛekkuren, ama di Tizi Uzzu, ama di Tegzirt, même zik la JSK tettruḥu-d ar dagi ar Tegzirt. Donc, d leɛwayed n zik ɣur-neɣ tuɣal. Voilà, ṣebren kan fell-aɣ. Le projet-agi i d-tewwi la direction de la JSK, d projet yebnan ɣef lsas iṣeḥḥan mliḥ mliḥ. D'ailleurs que azekka, ncallah, azekka ad iruḥ Mass Isɛad Rebrab, le patron de la ferme Cevital, akken ad ndeccen le centre de formation-agi, ça sera la première pierre. Donc, ayen akk i d-nehder, amek qqaren, c'est pas de, mačči d awal kan. Donc, d ṣṣeḥ mi d-nessawal neqqar-as nekkni le projet de la formation, nekkni centre de formation-agi, on va le réaliser, centre de formation-agi, il va avoir le jour. Xilla ur numin ara, qqaren-as belli heddren kan di le vide, c'est pour gagner de temps. Donc, azekka, ncallah, ils vont voir à l'œuvre belli ayagi i d-nehder, belli d tidet, u mazal d'autres projets, les projets, faut faire la direction, faut faire la direction, nettazzal fell-asen, U ils vont voir le jour s nnuba, akken, yeɛni, akken mezwaren irkelli. Ihi, akkagi, donc, ad nrectifier kan gar lweqt-igi i d-yewwi wawal akini Ɛaziz Xyal, imḍebber akini la JSK, akked tmeddit akini, iban d akken Isɛed Rebrab ur d-yettruḥ ara azekka ar dakini ɣer lwilaya n Tizi Wezzu, ad d-iruḥ ass lḥedd 24 furar, ad d-iruḥ akken ad yexdem, ad isers tajajurt neɣ aẓru amezwaru n lebni n centre de formation akkin JSK, u diɣenni ad yerzu ar tama n Ṣwamaɛ, anda ad iẓer amkan anda yettwabna ad d-yili une zone industrielle dinna tameqqrant ara tfinansi ddewla i wid yebɣan ad investin, ad xedmen les projets akken ad sekren, ad d-yili lɣella, ad tili lxedma, ad yili leqdic dakini di lwilaya n Tizi Wezzu. Ihi akka, tura ma tebɣam ad d-tessiwlem, j'attends les premiers appels, ur aɣ-d-yessiwlen, ur neẓra anwi d amezwaru, aya ur nxeddem concours, anwi ara d-yessiwlen d amezwaru, ḥaca ma kan tessusmem ass-akini, ur ẓriɣ ara ma yella tebɣam ad d-tessiwlem, ma tebɣam ad d-tekkim, neɣ ma nesɛa la concurrence diɣenni, quelque part, ma nesɛa concurrence quelque part, donc, iban belli ad nuqem, ad nesɛu un problème, la concurrence tuɛer. Donc, sya ad d-tessiwlem, ma tebɣam ad awiɣ, ad xeẓreɣ le forum akkin neɣ d anwi d-ikecmen, llan wid d-ikecmen, ttsellimen-d kan, xir fell-awen, azul, Ayt Tudert, Naṣer, Naṣer Berkan, azul a Naṣer, Murad Aziri, hello, s teglizit, Fatima Hameg, salut, salut. Donc, voilà, aql-aken 46 yid-wen i tellam. Ur neẓri ara ma tebɣam ad d-tessiwlem, ad d-tawim ɣef temsal-akini, centre de formation, ma tebɣam ad d-tawim ɣef l'implication n Isɛed Rebrab di le centre de formation akini, d ayen lɛali, u diɣenni, ma tebɣam ad d-tawim ɣef temsalt-agi n Ben Yusef, diɣenni d yiwen uleɛɛab sanctionné la JSK, ɛla ǧal une vidéo yexdem di internet, ur teɛǧib ara i yimḍebbren n la JSK, axaṭer ilaq ad, Naṣer waqila i d-yewwḍen. Naṣer. Ala, ɛeslama-k a Naṣer. Un instant. Un instant kan, un instant, un instant. Azul a Naṣer. D-yesseffeɣ ara ṣṣut, ayen akka? Ayen akka ur d-yetteffeɣ ara ṣṣut? Ur d-yetteffeɣ ara ṣṣut-ik. Ulac ṣṣut. Ulac ṣṣut a Naṣer. Il vaut mieux ɛiwed. Voilà. Il vaut mieux ɛiwed. Ulac ṣṣut. Donc, en attendant ad d-iɛiwed Naṣer. Allô? Azul a Naṣer. Ulac ṣṣut. Ah, yella, yella, dayen, dayen, dayen. La direction de la JSK, dayen, dayen. Yeffeɣ-d. C'est bon. Azul a Naṣer. Suref-iyi, ha? Mselxir. Allez, mselxir a Dda Muḥ. Mselxir, lɛeslama-k. Ça va? Allah yeslam. Yalla, lḥemdullah. Eh ben, lḥemdullah. Amek? D acu ara ɣ-d-tiniḍ? Twalaḍ tamsalt n Ben Yusef, twalaḍ le stage akini, ur ẓriɣ ma twalaḍ les vidéos d-yeffɣen deg winat i d-xedmen la campagne, les joueurs de la JSK avec Franck Dumas, d acu i tettwaliḍ akk i leḥwayeǧ akini? Acu ara k-id-iniɣ, bon, ad nebdu la JSK neɣ Ben Yusef? Deg wayen k-iɛeǧben. Bdan s ak-iɛeǧben. L'histoire-agi n Ben Yusef a Dda Muḥ, ula netta diɣen texfif ciṭuḥ, akken qqar, yettprécipiti bezzaf à la vidéo. Netta yexdem normalement lḥaǧa tfuḥ, normalement yettaǧǧa ara les photos-nni i téléphone. Ana déjà nekkini ceggɛeɣ-ak-tt-id. Voilà. Ur d-nhedder ara d acu, mais normalement netta yeẓra belli yelli c'est un footballeur, yekker-d di l'académie, yeɣra mliḥ le football, yeɣra kullec. Normalement, première des choses, ixeddem ara tiqurbac am tidak-nni. Plus, asmi d-yerra, yexdem-d un petit message akka di vidéo, normalement, il aurait pas dû de faire ça. Déjà, même Dumas, Franck Dumas, yenna-d, franchement, j'étais pas content mi yexdem la vidéo. Il aurait dû de s'expliquer sur le site de la JSK. Voilà. Alors, netta dagi atan yexdem, enfin, une bêtise. Yani, c'est pas une connerie, mais c'est une bêtise. Balak il est mal conseillé, neɣ xaṭi. Voilà, mais normalement, netta déjà, il est professionnel, a Dda Muḥ, yekker di l'académie Paradou, ɣran kullec, ɣef kullec a Dda Muḥ netta. Mačči c'est un joueur yesɛa kan le don, le football, yekcem une équipe. Netta yeɣra, yekker netta d imeddukal-is, ssnen kullec acu ara d-yini, acu ara yexdem, acu yexdem ara. Normalement, netta yessin ara. Ad ixeẓẓer abeɛḍa tikunsiyin, neɣ ma ulac ad yeṭṭef les dirigeants la JSK, ad sen-yeḥku, ad sen-yini, est-ce que je peux faire ça ou pas? Ad sen-yini oui ou non. S'il le faut, ma terwi akk, ad yeṭṭef l'entraîneur-ines, Dumas, ad sen-yini xeẓẓer acu yellan, xeẓẓer acu yellan, aql-i sous pression sur le sujet-agi, eh ben, qu'est-ce que vous allez me conseiller sur ça? Absolument. Oui. Netta yexdem Neḍris, Neḍris, Dda Muḥ, il faut qu'il soit payé. Yani, il faut ad iɛeddi, akken qqaren, ar uɛaqeb. Ar uɛaqeb, il faut ad iɛeddi. Tura 3 jours mise à pied, yewwi-d Rebbi déjà ciṭuḥ, kini pour moi, parce que amack yessewsex ciṭuḥ la JSK s les photos-nni, pour moi, parce que il fallait pas, yani, un joueur, agad Rebbi, il fallait pas ad d-issufeɣ des photos akken a Dda Muḥ. Il fallait pas, ma d lɛib, d lɛib, d lɛib, d lɛib meqqer, meqqer mliḥ. Parce que ma d yettwali s tagi, amack d aqeṣṣer, neɣ d llaɛeb, neɣ, non, c'est pas d llaɛeb. Ilaq ad d-iḥku fell-as, tamsalt tɛedda, ad tt-yettu, xlaṣ. Voilà, normalement, lukan ixemmem mliḥ, affaire, ula ḥedd fell-as polémique, ula nekkni aql-aɣ neṣra-t, a Dda Muḥ, nehder fell-as ma tṛumarkiḍ. Absolument. Normalement, netta iḍreb nneḥ u xlaṣ, u tɛeddi. Voilà. Déjà, tura ayen yeḍran, yeḍra, u xlaṣ, l'affaire est close. Asmi k-id-sekneɣ akken, nniɣ-ak-d a Dda Muḥ, leɛnaya-k ma tella t'enregistriḍ, ḥbes-itt, ur bɣiɣ ara ad d-ɛeddiɣ. Ma tecfiḍ akkagi, i nemsefham akkagi deg déjà. Oui, oui, oui. Ih, alors, netta diɣen, normalement, ad yeṭṭef aqbuc-is, ayen yeḍran zik-nni, yeḍra, mi dayen ad yessusem, akken qqar, ad newwet nneḥ. Espérons tura, ça va, espérons que ça va se calmer, u xlaṣ. Voilà, inchallah, inchallah. Ad yuɣal, meɛna nekkni neḥwaǧ-it, yani, quand même, c'est un très bon joueur. Oui, oui. Yani, tura, yessenqas ara lqima-ines. Mais tura, il faut que diɣen, iwakken c'est bien, yani, sanctionner akkagi le club, iwakken ad fehmen akk. Oui, oui. Tous les joueurs i yellan i la JSK, yani, akken qqaren, أي حركة تعتبر تشويش. Oui, oui. Yani, win ara yefsin, ṣafi, tḍelmeḍ iman-ik. Alors, il suffit, au vaut mieux si aksawen. Absolument. Ula ḥedd acu ara yili, inchallah. I winna akini, i stage akini, winna stage i Tegzirt, akkit les images ma twalaḍ-tent. Amek? Si, si, walaɣ-tent a Dda Muḥ, wala ça fait plaisir, les joueurs, akken qqaren, qerben ciṭuḥ à les supporters. Supporters n Tegzirt walan, walaɣ belli ils étaient tous sages, jehden akk iman-nsen sya u sya, ur d-kcimen ara ɣer tlemmast, ḥuṣren-ten-id, neɣ ǧǧan-ten ad xedmen Enfin, le petit match-nni, Rrmel akkenni, walaɣ-ten diɣen ttleqqimen akk les joueurs ar lebḥer akk, ayen diɣen yelha yid-sen, wakken ad décompressin a Dda Muḥ, parce que diɣen déjà mačči akken i ass-nni. Ou bien, il y a un problème gar-asen, c'est pas le problème, yeɛni des problèmes. Il y a un problème, c'est-à-dire psychologique, yeɛni il faut qu'ad ffɣen ciṭuḥ, ad kksen lqenṭa-nni, diɣen, parce que diɣen a Dda Muḥ ad nini la vérité, nerna-yasen ciṭuḥ nekkni. Parce que niqal nessarem ḥaca le podium, nessarem niqal ḥaca le maintien, akka ad d-iniɣ. Après, avec le temps, nekkni diɣen tenḍem ciṭuḥ, nwala belli l'équipe-agi tezmer ad truḥ mebɛid. Nekkni lukan ur nexsir ara quelques matchs a Dda Muḥ, nekkni le premier, yeɛni tura ma nuɣal. Et lukan akken qqaren, d leḥram ad d-tiniḍ lukan, lukan, ulac lukan. Ulac lukan. Akka i s-ɣenni taɣect-nni. Akka i s-ɣenni Sliman Ɛezzam, i lukan ulac lukan. Voilà, exact. Alors tura, acu ara k-iniɣ, maɛlic tura, akka d-iniɣ comme moi, ula d nutni ad xemmen mliḥ. Ad walin belli acu ttrajun. Armi diɣen ad kksen, ad décompressin ciṭuḥ, ad ffɣen akk le stress-nni, akken i d-yenna Ɛaziz, i l'hôtel à le stade, de l'hôtel à le stade. Ad ruḥen xedmen barbecue dinna, wala xedmen barbecue, so, wwin-ten ar umadaɣ, ḥewsen ciṭuḥ. Yelha, ad ten-ssufuɣen akka-gini. Changer d'air un petit peu. Ad ten-ssufuɣen, ad décompressin ciṭuḥ. Nniɣ-ak-id a Dda Muḥ, il faut que xedmen les matchs avec l'équipe, les espoirs. Atan, amacki yesla-yaɣ-id, yemken, Franck Dumas. Atan, eh ben, justement, atan yid-sen ara yexdem, netta d les espoirs. Amer ad terbeḥ l'équipe, amer ad terbeḥ l'équipe espoir. Teẓriḍ a Dda Muḥ, je préfère ad yexdem des matchs préparation avec les espoirs, mieux qu'ad yexdem avec un club de première division, un exemple, Mouloudia, l'USMA, neɣ Bǧaya, neɣ Chlef, neɣ, je peux pas dire, yeɛni, aql-i kkateɣ en général, yeɛni, wakken ttviziɣ ara un club kan akkagi. Je préfère ad xedmen netta les espoirs, au même temps, Dumas ad iwali les attaquants-nneɣ i nesɛa, les espoirs. Mais c'est possible, parce que déjà, ara twaliɣ belli, et je pense qu'il va faire une équipe ara ikemmlen la saison complète. Yeɛni, qqaren, je crois, yeɛni tura abeddel-nni ad t-yekkes. Chaque deux matchs, ad ibeddel une autre équipe, une autre équipe, parce que sliɣ belli nniɣ-asen tura, à partir de stage-agi-inek, yeɛni de 15 jours-agi-inek, ad ixdem une équipe type. Ad xedmeɣ une équipe ara ikemmlen toute la saison. Yeɛni les matchs-agi d-yeqqimen, c'est la même équipe ara ikemmlen la saison. Nekkini, je préfère aussi diɣen ad ixdem une équipe. Ana diɣen ma llan les espoirs-agi-inek. Abɛaḍ kra n yiwen neɣ sin di l'attaque. Nekkni neḥwaǧ-iten diɣen a Dda Muḥ, parce que nitni ara ttmarkin diɣen le problème, les espoirs ara ttmarkin, ara ttmarkin s rebɛa, sin, ara rebḥen akken qqar. Mačči kan xeṣren. D ṣṣeḥ. Alors, yelha diɣen, voilà, akka nekkni ten-ssuffɣen, c'est bien pour eux. C'est bien, akka nekkni même nutni akken d-uɣalen, asmi d-uɣal ciṭuḥ n ṛṛuḥ. Diɣen, ma ara qqimen akken bugar-asen ad ttaḍsan, wa ad iḥku lḥaǧa ɣef wayeḍ, ad ttaḍsan bugar-asen. Ad d-uɣal ciṭuḥ n ṛṛuḥ-nni bugar-asen, ad yella yiwen yefqeɛ ɣef wayeḍ, ṣafi, waḥed une semaine, neɣ deux semaines, neɣ trois semaines, parce que c'est le caraballon, neɣ yemken ad s-yekkes afqaɛ-nni diɣen. Ad uɣalen ad xedmen tagmat bugar-asen. Ad tuɣal l'équipe soudée am akken tella zik. En plus, mi ara xedmen akkagi nek le staff, yeɛni les dirigeants, la JSK, ad walin belli l'équipe attan, c'est-à-dire, ad bedden, yeɛni, même nutni d aḥedd yeɛṭi-ten ṣṣeḥḥa, ɛla kulli ḥal, les dirigeants, bedden, yeɛni, ulaḥ d acu ara d-nini fell-asen, bedden mliḥ, mliḥ, mliḥ. Yeɛni, ça fait longtemps, longtemps, ur nwala ara des stages, Absolument. N la JSK, yeɛni, lukan ad nuɣal ar deffir, llan ttruḥun weḥd-sen, ad iruḥ yid-sen un dirigeant, neẓra acu iḍerrun, est-ce que problème wala ḥedd, est-ce que tura c'est toute une équipe. Voilà, tura aql-aɣ neẓra kullec acu yellan, supporters ttwalin s wallen-nsen, zdat-nsen, ttawin akk les photos, xedmen les selfies, yeɛni akken qqaren kullec ɣef tiṭ. Kullec atan ɣef tiṭ, yeɛni mačči ttawin-aɣ-d lexbar ɣef les journaux neɣ kan akka. Absolument. Hatan. Eh ben, nettraǧu centre-agi de formation. Oui. Voilà, c'est reporté wass n lḥedd, niqal azekka. Nekkini ẓriɣ ɣef acu Rebbi yanuli ciṭuḥ, kan tagani d ass n lḥedd, mais laisse tomber, tura kul ḥaǧa. Voilà, c'est pas la peine ad nekseb leḥwayeǧ nniḍen. C'est pas la peine. Akken siwna les inconnus. Mais ça ne nous... Voilà. Normalement, kini aql-ak un journaliste, voilà. Mais ça ne, voilà, c'est pas la peine, ça ne nous regarde pas. Exactement. Alors, tura nekkni nesɛa la chaîne, aql-aɣ nehder-d ɣef le football, ma d ayen nniḍen, nekkni ẓriɣ ɣef acu, Monsieur Yesɛed, Monsieur Yesɛed Rebrab, ɣer i d-yettas ara i uzekka, yeǧǧa-tt i wass n lḥedd, nekkini, neẓra, mais ça ne nous regarde pas. Voilà, kini teẓriḍ, kini ẓriɣ, ad teqqim kan dagi, ɛla kulli ḥal, ma xir Allah ɣaci, ad fehmen ɣef acu. Meɛna, akka axir, wakken diɣen, ur ara la chaîne-agi-nneɣ, ad neǧǧ kan football. Voilà, voilà, ad neqqim kan deg winna. Tanemmirt-ik a Naṣer. Allez, bqaw ɛla xir. Merci, merci pour ta fidélité. Merci beaucoup, hein. Ṣaḥa. Merci, allez, bqaw ɛla xir. Allez, bqaw ɛla xir. Merci a Naṣer. Ça ne nous regarde pas, a Naṣer. Voilà. Donc, akkagi, donc, wabɛaḍ ad d-isiwel. C'est le moment, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ da, aql-aɣ dakini, arma d 10, mazal-aɣ nneṣ n ssaɛa, yezmer lḥal nkemmel arma d 10:30. Normalement, nkemmel arma d 10:30. D acu kan, tura ad bduɣ, ma ulac ad d-sɛeddayeɣ deg winnat. Ad nɛeddi ar kra kan isallen, isallen ɣef uzekka. Azekka d ass agraɣlan tutlayt n tyemmat. D ass agraɣlan tutlayt n tyemmat. Donc, la journée internationale de la langue maternelle. Dɣa, ilmend n waya, azekka ad d-tili dakini, deg Tizi Uzzu, yiwen, ad d-yili yiwen n leqdic dakini di Tizi Uzzu, anda ad rren tajmilt i yiwet tmeṭṭut, qqaren-as Lǧuher n At Muḥemmed, ad tt-id-twalim dakini. Voilà. Ad tuɣal tejmilt i Lǧuher At Muḥemmed, d yiwet tmeṭṭut i iqeddcen ladɣa di, akka i tutlayt tmaziɣt, u diɣenni timucuha, ayen yeɛnan akk les traditions n zik, trezzu-d ar daki ar wexxam deg Dres Mulud At Mɛemmer, temdint n Tizi Uzzu, anda i d-tigi leqdicat-agi-nni, tettcebbiḥ taswiɛt imi ara d-terzu ar dinna, d tamɣart lbaraka, donc, ad s-rren tajmilt, u diɣenni ad d-yili usmektay-agi-nni, la direction de l'éducation nationale, l'inspection de la langue amazigh, la participation n lakulat-agi d-tettwalim ismawen-nsen, CEM Ɛmer Bubker de Tala Ɛetman, CEM Amennuɣ Uzemmuren 1957, CEM Efrem Ludid Ayt Umalu de Tizi Racid, l'école Xiyar Aḥmed de Buhinun, CEM Metrak Ɛmer. La d-yekken akk i leqdic-agi-nni, usmekti neɣ la journée, la célébration de la journée internationale de la langue maternelle, anda as-tuɣal akka d-nniɣ tejmilt i Lǧuher At Muḥemmed. Tzemrem ad terzum, ad tḥeḍrem leqdic-agi dakini di Tizi Uzzu, deg uxxam n yidles Mulud At Mɛemmer, u yella leqdic nniḍen di la bibliothèque principale, rrif, di tama n ssuq zik n Tizi Uzzu. Ihi, nebɣa ad d-nawi, ad d-nesmekti ayakini, belli ad yili wayakini azekka, ara d-yili leqdic-akini. Anda diɣenni yella, ma tebɣam ad d-nlansi ass n, surfet-iyi kan ad d-ssaliɣ wakini. Ass n lǧemɛa ad tili tejmilt i yiwen umeɣras, Ceɛbuni Ɛli. Ad awen-d-sɛeddiɣ l'affiche. L'affiche ad d-yili yiwen usmekti di lycée Lmuǧahid Ḥusin Ayt Ḥmed de Tirmitin. Ad yili l'hommage-akini, neɣ tajmilt i ccahid, i umeɣras Ceɛbuni Ɛli, ilul 1934, u yemmut di tegnit n lḥerma, neɣ yesteched deg useggas 1961, ad t-iṛḥem Ṛebbi, ad t-yeǧɛel Ṛebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma. Ihi, ad d-tili tejmilt-agi di Tirmitin, i lycée umi qqaren lycée Umjahed Ḥusin Ayt Ḥmed de Tirmitin. Tzemrem ahat ad truḥem ad d-tḥeḍrem leqdic-agi. Voilà, ur ẓriɣ ara ma tebɣam ad tessiwlem, c'est le moment, ma ulac ad ɛeddiɣ ɣer wullan nniḍen. Ur ẓriɣ ara, waqila yessawel-d Bussaɛd, tura ad d-nesɛeddi, ad d-nesɛeddi Bussaɛd, yessawel-aɣ-d zgelli. Bussaɛd. Llan kra, ad ten-id-nesɛeddi, surfet-iyi kan, c'est des messages, Bussaɛd di Paris i ɣ-d-yessawlen, ad s-id-nsel i Bussaɛd. Azul fell-ak. Azul. La, sslama, wellah ça va, lḥemdullah, i kečč ça va? Allah yesselmek, dagi d Bussaɛd si Lpari. Bussaɛd di Lpari, la, sslama-k a Bussaɛd, amek i tiliḍ, ça va dinna di Lpari? Acḥal akka ur k-d-ɛawdeɣ ara, on était occupé seg uxeddim. Maɛlic, ça ne fait rien, melmi tweɛɛaḍ, melmi tweɛɛaḍ, siwel-d, u xlaṣ. Ah, ça fait plaisir, je vous dis franchement, ça fait plaisir de t'appeler, tu fais une émission formidable. Voilà. Eh ben, le travail que tu fais, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, continue comme ça. Merci. Lebda, yella ujdid, lebda d ayen yelhan ad txedmeḍ. Voilà, ça fait plaisir. Merci, ça nous encourage, oui, nekkini, tanemmirt. Ah, ouais, d lḥaǧa yessefraḥen, je te dis franchement, lḥaǧa yessefraḥen mliḥ, mliḥ. Eh ben, merci. Amek, d acu ara d-teḥkuḍ ass-a? Akk ad d-iniɣ wala ciṭṭaḥ, inat akka yeqqaren akken, par rapport, inat la polémique. Ɛli Fergani, inat acu d-yehḍer, inat f l'académie, akka yeqqaren akkenni. Oui, oui. Voilà, c'est parce que d'après, inat, imeslayen-is, c'est-à-dire, ils ont basé, c'est-à-dire, inat, l'académie, la JSK, textiren 64, inat, équipe i yellan, inat, i Tizi Uzzu kan. Eh, oui, oui, oui. Voilà. Oui, oui. Netta, inat, akka yeqqaren akkenni, normalement, tamurt n Leqbayel, mačči Tizi Uzzu kan. Normalement, akka yeqqaren akkenni, inat, nesla Bgayet, Sṭif, d Burj Buɛririǧ, Tubiret, akked Bumerdas, Alger. Voilà, wigad-agi, akken yeqqaren akken, d Iqbayliyen i yellan yakk dagi. Absolument, d awal lɛali, d ṣṣeḥ. Voilà. Et après, akka yeqqaren akkenni, tella lḥaǧa, inat, akka yeqqaren akkenni, inat, et après, akkenni, inat, je l'ai constaté, voilà. C'est-à-dire, inat, heddren aṭas. Uqbel déjà commencé axeddim. Oui. Ad tmeslayeḍ, c'est-à-dire ad tcettiḍ deg wawal. Oui. Netta akteṛ n wawal d acu d-yettawi, akka yeqqaren akken, kul yiwen amek inat d acu i yettɛassan akk lɣaci. Ad uɣalen ma min ayen i tebɣiḍ ad txedmeḍ, ad uɣalen ad k-xerben ma min i tebɣiḍ ad txedmeḍ. Absolument. Oui, oui. Voilà. Kuni tura akka yeqqaren akken, kini ṛṛay-iw akka yeqqaren akken, soit d wigi, l'académie, les dirigeants, le président, akka yeqqaren akken, inat, Lhedra-agi n waṭas yakk, normalement, ad sneqsen akk annect-agi. Oui. Xedmen u xlaṣ, xedmen, ad xedmen, c'est le travail qui paye. Absolument. Voilà. Ah oui, ah oui. Est-ce que ma la terḍa lhedra, ad tdiplasiḍ si taddart ar tayeḍ, si la commune ar tayeḍ, si la daïra ar tayeḍ, si la wilaya ar tayeḍ. Oui. C'est-à-dire, ad telhiḍ deg unaf, les déplacements, axeddim ad teǧǧeḍ. Oui, oui. Voilà, il faut travailler, akken qqaren akken di tmurt, akken qqaren akken di tmurt n lɣerba, neẓra akk nḥemmel akk la JSK. Voilà. Non, et après, il faut le prouver avec le travail. Bɣiɣ ad d-iniɣ, a Bussaɛd, nekkini akka i tt-fehmeɣ, tamsalt amek i tt-id-yenna, amek i tt-fehmeɣ Fergani. Fehmeɣ-t-id, fehmeɣ-t Fergani, yenna-yak ad nexdem la majorité aseggas-akini, aseggas-akini, la majorité i Tizi Uzzu. Acuɣef i Tizi Uzzu qerben dakini pour les prendre en charge, c'est-à-dire les entraînements, une sélection de 25 à 30. Yenna-yak, asmi ara d-tali l'académie, ad bnun les locaux, ad bnun, ad sɛun ar wanda ara sɛun l'hébergement, ad sɛun ayen, dinna ad kemmlen ar wanda nniḍen. Akka i d-ikebber mi fehmeɣ-t-id. Ma ɣelṭeɣ, ṣṣafir-llah akken qqaren. Meɛna-s, melmi fukken, tagi, c'est une première étape, bɣan ad lancer l'académie tura, ad d-heggin yiwet terbaɛt n 25 à 30, umbeɛd ar zdat, ad kemmlen ar wiyiḍ, parce que l'académie umbeɛd ad tettrenouveler, mačči deg useggas kan, mačči d tagi kan ay yeqqimen, ar zdat ad d-ilin wiyiḍ, ad d-ilin wiyiḍ, ar zdat, voilà. Akk ay d-yenna akken, a Dda Muḥend Saɛid, akk ay d-yenna par rapport à l'académie, la JSK. Lukan d lebɣi akken qqaren akken le responsable qui va gérer l'académie, la JSK. Nekki, j'aimerais bien s-fken i Urumi i d-wwin akkagi. Ayɣer? Nekni, c'est parce que nxeddem lmeḥyaf gar-aneɣ. Oui. Voilà. Nesɛa tismin, nettmala akken qqaren akken, nesɛa les sentiments envers wiyaḍ, ur nettmuqul ara acu lfayda ad d-yawi. Fehmeɣ-k, fehmeɣ. Voilà. Fehmeɣ-k. Et par contre, lɛebd aberrani i d-wwet si berra. C'est-à-dire, il n'y a pas de sentiment. Il va voir le travail i ixeddem. Oui, oui. Iḥemmel axeddim-nni, il va pas sur le travail. Absolument. Il va choisir vraiment les meilleurs, oui, les meilleurs. Voilà. Voilà, il n'y a pas de sentiment. C'est parce que nekkni ɣur-neɣ, nesɛa tagi akken qqaren akken les sentiments, wagi d mmi-s n l'ancien joueur, wagi d mmi-s winna d lmir, wagi d mmi-s, qqaren akken, wagi yesɛa baba-s idrimen. Mačči ad d-yekcem lpiston, bɣiḍ ad d-tiniḍ, voilà, mačči ad d-yekcem lpiston. Lpiston-agi, wakken ad tekkseḍ tagi ar ɣur-neɣ, c'est pas facile. D ṣṣeḥ. Mais par contre, ma yella d aberrani ay gérer l'académie, tu vas donner carte blanche, ad ixdem. Oui. Ad ixdem axeddim-is. C'est parce que netta ur yessin wagi, ur yessin wagi, yettwali le meilleur ad t-id-yeddem. D ṣṣeḥ, d awal lɛali. Awal lɛali, c'est, voilà, c'est le bon sens. Akken qqaren akken, après akken qqaren akken, inat, llan wigad i t-iqedcen akked-s. Absolument, llan wid ay iɛawnen mbeɛd. Voilà, nekkni tura nettmenni d annect-agi bɣiɣ ad t-id-iniɣ akken. Ah, bah, tanemmirt-ik a Bussaɛd, merci mi d-tsawleḍ. Tanemmirt, a Dda Muḥend, ça fait plaisir, à la prochaine. Suivi akk tidwilin xedmen kul s lɣasit. Ah, bah, tanemmirt-ik, voilà, merci, c'est un travail formidable. Continuez comme ça. Ad ak-yefk Rebbi ṣṣeḥḥa. Après, nniḍen, yeshel. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup a Bussaɛd. Voilà. Tanemmirt-ik. Saḥit a Dda Muḥend Saɛid. Ruḥ i lehna. Bonne journée. Lehna d lxir. Awdma, Allah yesɛed, a Bussaɛd. Saḥ, tanemmirt-ik, saḥ. Tanemmirt. Tanemmirt i Bussaɛd, ɣ-id-isawlen di Fransa, di Paris. Yenna-d ṛṛay-is ɣef l'académie-akini, ɣef la gestion-ines, amek ara tettwajiri, c'est un point de vue yesɛa lmeɛna, d ṣṣeḥ, yesɛa lmeɛna, bac akkenni timsal ad ddunt ṣeḥḥant, nekkni mazal-aɣ cwiya, mazal-aɣ akken qqaren ttaxelluf, ma nezmer ad as-nsemmi akken, ttaxelluf cwiya, zwaren-aɣ leǧnas-agi iṛumyen, zwaren-aɣ aṭas i temsal akkenni, i temsal n lebni, tlufa, leḥwayeǧ, zwaren-aɣ aṭas. Ihi, ma yella wara d-isiwlen, niqal iruḥ ad d-isiwel yiwen en plein, imi d-nesɛedday Bussaɛd. Ma yella wara d-isiwlen, ma ulac ad ɛeddiɣ ar le suivant. Le suivant, aya nesɛeddi, aya d-nesɛeddi Kamal deg Uqbu. Aya, Kamal. Azul, anwa i d-yessawalen, lɛeslama? Toujours Kamal seg Uqbu. Lɛeslama, ça va? Wa, labas, kunwi, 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 ça va? Aql-aɣ cwiya, cwiya. Aql-aɣ nettseggir. Nettseggir deg wussan. Seggir akk, seggir akk. Voilà. Amek? Amek i yettili Uqbu? Voilà, akka yedda, akka, comme la Kabylie kan. Comme toujours la Kabylie. Wallah, ça va. Eh ben, alhamdulillah. Tebda tefsut, qrib ad tebdu tefsut. Tebdu, inchallah, tebdu, nxedem amek i ken-qqaren, amenzu n ṛṛbiɛ. Amek i d-yan d ajdid? D acu n ujdid ulac, atan la JSK tettunṭrini, c'est pour la polémique i yeḍran hagi. Anɛam? Bon, pour moi, nekkini c'est une histoire par rapport, voilà, parce que nekk après, bien sûr, c'est tout à fait normal et vraiment message, même xaṭer, même journaliste, c'est la Kabylie, c'est toujours Bon, pour moi, bon, c'est pas, parce que déjà, même, parce que nefteḥ ḥna akya, par exemple, ma fukin, ilaq yiwen, un président, ilaq ad yili si Tizi Wezzu, pas mal. Oui, oui. Et après, d'ailleurs, après, ad yessawel s Lewnis, d'ailleurs, TV, ma yella demande pardon, mais nekk mal exprimé, mačči wagi lqesdi, mačči wagi. Lmuhim, lmuhim, amek i twalaḍ keččini tamsalt? Bah, non, tamsalt n Arjus, bon. Tamsalt, tilaq, voilà, malgré tebɣiḍ ad txedmeḍ Tizi Wezzu, teqqareḍ ara la Kabylie, c'est national, c'est un football, yesɛa wara les couleurs, pas mal. Xdem kan ccɣel-ik u xlaṣ. Football yesɛa wara les couleurs, malgré, c'est vrai, la JSK, c'est l'identité, c'est kullec, c'est un football, c'est tellement difficile. Et par exemple, mais la plupart des sponsors, ils prêts à une, c'est pas mal. C'est vrai. Donc, c'est la message, il y a un coup diplomatique, pas mal. Absolument. Normal, akken déplacé, Awal, merci, merci, merci mi d-tsawleḍ. Tanemmirt-ik. Tanemmirt-ik, Kamal, ikupi usawaḍ-ines. Merci imi d-tekkiḍ yid-neɣ, voilà, nettkemmil i tedwilt-nneɣ. Yebɣan ad d-isiwel, ma yebɣa ad d-yekki, ad d-yawi ɣef wayen iḍerrun, ɣef isallen i d-newwi. Wi bɣan ad d-yekki, mreḥba yes. Ad nettraǧu, ad nerǧu ciṭuḥ, uqbel ad nɛeddi ar isallen-nneɣ, ar isallen, Azul. Allô. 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 Allô, oui. Akin selleɣ, lɛeslama. Azul, a Muḥend Saɛid. Azul, lɛeslama. Rajid, ad cadrer l'image-inek. Mais ur tesɛiḍ ara l'éclairage, il n'y a pas d'éclairage. Yallah, nesɛa l'éclairage, akken, parce que nekkini cerheɣ. Akken c'est bon, akken c'est bon, ah ouais, c'est bon, akken. Ɣaya akken. Ah ouais, c'est bon, ça. Ah ouais, très bien, akken. Qqim kan akken. Voilà. Akken c'est bon. Voilà. Parce que ma tessikideɣ, cwiya. Tessiḍ cwiya. La lumière, elle est un peu faible, voilà. Elle est trop forte akken. Akken i trop fort. Voilà. Akka. Akken i cwiya, cwiya. C'est meilleur. C'est meilleur. Voilà. Akken c'est bon. C'est bon akken. Ɛisa, yak? Eh, voilà. C'est Ɛisa. Naɛam, d Ɛisa. D Ɛisa. Lɛeslama-k a Ɛisa. Ansa i d-tsawaleḍ a Ɛisa? Wallah, nekk d Amicliw. Ha? Nekk d Amicliw, ama aql-i di Lɣerb i n-ssawaleɣ. Ah oui, lɛeslama-k. Allah yesselmek a gma. Eh ben, amek? Ça va, wallah, nwala seg les entraînements n JSK di Tegzirt, wallah, vraiment, ça me fait énormément plaisir, hein. C'est formidable, hein. Vraiment. Ẓriɣ, ɛemmi Muḥend Saɛid, wallah, ad nesmekti asmi yella zi Butkwa akked Xalef, asmi yettentrainin di Rmel. Voilà. Ma tecfiḍ. Ah oui, hein. Ah, wallah, d acu i ttmektiɣ seg-nni, wala la vidéo-nni i d-ipartaji yiwen, enfin, ifilmi, d-ipartaji-tt-id ar YouTube, wallah, twala vraiment. Formidable. C'est vraiment énormément fait plaisir. Ttmektiɣ-d ussan-nni asmi yella zi Butkwa, Xalef, asmi ten-ttawin, ttentrainin, tecfiḍ-d, keččini tecfiḍ-d. Un peu partout, ttruḥun ttdeplasin. Voilà, ttdeplasin lkul, et c'est bien pour le moral-nsen diɣen, c'est des jeunes, meẓẓiyit lkul, moyenne d'âge 22 ans, 23 ans. Akkenni, akkenni. Oui, oui. Et voilà. Alors, les supporters, nekkni, wallah, zdat tikwal, d ṣṣeḥ, neṭṭamaɛ akka cwiya f championnat, f deuxième place, c'est normal, c'est normal. Oui. Twalaḍ, wallah, Rebbi tura, 3 ans, 4 ans, 5 ans, ara nɛef kan f le maintien, f le maintien. Dayen, neɛya a buh, akken qqaren. D ṣṣeḥ. Neɛya. Alors, tami nwala ciṭuḥ, attan tuli di tqacuct, neḍmeɛ. C'est normal ad tḍemɛeḍ. Ah, bien sûr. Ini-as aderɣal acu i yebɣa, ini-as d tafat. L'appétit vient en mangeant. Et voilà, yeɛfu Rebbi. Mais diɣen, nekkni diɣen, ma nmuqel l'année passée, la JSK, cfiɣ, la 22e journée, ma tecfiḍ a ɛemmi Muḥend Saɛid, tesɛa 22 points. Absolument. Tesɛa 22 points, ma tecfiḍ ilindi, lweqt-agi. Akken tergigi, akken tergigi, ad tṣubb deuxième division. Oui. Tura aql-aɣ le maintien n Suri. Tura mreḥba, ayen d-yernan akk, ayen d-yernan le bonus. Ah, pour une première année, c'est vraiment, c'est une réussite, honnêtement. C'est une réussite, bien sûr. Tama twaliḍ lǧerḥ. Nekkni neqqar-it s teqbaylit lǧerḥ. Mi ara yeḥlu, yeḥlu ciṭuḥ, ciṭuḥ. Alors, JSK zik tella tblisi. Rwa leǧruḥ. Tura lǧerḥ-nni atan ciṭuḥ, ciṭuḥ ara yeḥlu. Cwiya, cwiya kan. Absolument. Absolument. Atan asmi d-iruḥ wergaz Ɛli Kimellal, ad t-iḥrez Rebbi, ad t-yeǧǧ Rebbi akka kini, ad t-ǧǧen tranquille ad yexdem. Oui. D aqcic lɛali, yesɛa nniya, d lɛali d-iruḥen ad yexdem s wul-is. Oui. Yesɛa lḥeqq. Yenna-yak ur nesɛi ara nekkni les grands joueurs di Lezzayer. D ṣṣeḥ, anwa les stars i yellan di Lezzayer? C'est vrai. Ur nesɛi ara les stars di Lezzayer, yesɛa lḥeqq ad d-yessali la Kabylie, ɛajabat Allah. Tamurt n Leqbayel ur tesɛi ara 18 les joueurs. Ah oui. Quand même. Absolument. Ad t-ǧǧen ad yexdem tranquille, ad s-fken lweqt, netta yenna-k sɛiɣ un projet n 3 ans, 4 ans. Oui. Mais daɣen, les supporters-nneɣ ilaq ad exagérer s waṭas, ma ad walin les années passées, 3 ans, 4 ans, ar deffir, ad nلɛeb kan ɣef le maintien. Oui. Eh ben, pourquoi pas nṣebber ara 2 ans, 3 ans, nwali JSK à la hauteur. Absolument. Argaz-agi promet-aɣ, yenna-ak d Ɛibud, s uqemmuc-is yenna-t-id. Yenna-ak, d'ici 3 ans, 4 ans, JSK toujours ad d-tuɣal à l'Afrique. Absolument. Ala, bac akken, tin yeshel, tin akken, ad tin akken ad tebnuḍ l'équipe deg useggas, awi-d akk les stars, wihin, wihin. Ah, ṣaḥ, ad tawiḍ championnat, ad tawiḍ la Coupe d'Algérie, ad tawiḍ la Coupe d'Afrique. Mais après, et l'année prochaine, est-ce que les stars akk ad qqimen? Absolument. Les stars akk d-yewwi après, ad tawiḍ 10 les joueurs akked les stars, ad tawiḍ championnat. Mais après l'année, la saison prochaine, est-ce que widak ad qqimen? Oui. Ur ttɣiman ara. Bien sûr. Ad sɛan akk ismawen, yallah, ad rwin, ad rwin, ad rwin. Et bien sûr, alors, netta, yesɛa la stratégie-ines. Yenna-yak ad bnuɣ, ad d-awiɣ les jeunes, ad d-ssaliɣ les jeunes. Avec plaisir, daɣen, avec la formation akkin ara xedmen, centre de formation ara xedmen i Wad Ɛisi. Atan ass-akin, c'était prévu, Brahim ad d-iruḥ. Ur d-iruḥ ara, atan, c'est clair bac ur d-iruḥ ara. C'est pour dimanche. Hein ? C'est reporté pour dimanche. Voilà, c'était reporté pour dimanche. Et yesɛa lḥeqq, mais Rebrab, tili neɛṭi ṣṣeḥ, atan iqerreb-d. Avec le centre de formation-agi-nni, après, ur neḥwaǧ ara les joueurs berra. Absolument. Ḥwaǧ ara, après, au contraire, nekkni ara yesnuzuyen les joueurs i wiyaḍ. Absolument. Ça va permettre à la JS quand même d'obtenir peut-être aṭas les bénéfices deg wayakini, ad d-terbeḥ même idrimen imi ara tettformi, xaṭer tura il y a des clauses de formation, même le joueur ad yuɣal c'est un très grand joueur, par exemple, ad ilɛeb di Londres, neɣ di Hambourg, neɣ annat, il y a toujours une clause de formation, ayen irebbeḥ, c'est un pourcentage ad d-yettxelliṣ le club formateur-ines à l'origine. Anda iruḥ akkagi. Voilà. Eh ben oui, après. Ça va permettre de financer, umbeɛd, diɣen les activités nniḍen n la JSK, les jeunes, bien sûr, ad uqmen, voilà, tu vois, c'est une grande entreprise qui génère des profits, qui génère de l'emploi, voilà. Exactement, voilà. Est-ce que JSK terfed iman-is, ur teḥwaǧ ara les sponsors, ur teḥwaǧ ara ad teḥli wala idrimen. Absolument. Et bien sûr, c'est le centre de formation avec l'hôtel, avec le stade ajdid yellin diɣen. Après, JSK teḥwaǧ ara idrimen, au contraire, nettat ara yesnuzuyen les joueurs, ara ixeddmen les activités en général. En même temps, l'équipe sera toujours haut. Absolument. Voilà. Acu ma hdat n Rebbi tura kiki, les supporters, ad sen-ciṭuḥ iman-nsen, d lḥeqq-nsen ad ḍemɛen, d lḥeqq-nsen. Ama kan ḍemɛen i lkul, mais après, mi nwala quatre matchs-nni akken i nwala i leɛben akken, le nul i xedmen, le match perdant i xedmen, dima la découvrir, la découvrir l'équipe, il est jeune, il est fragile. Absolument. Oui. C'est une équipe très, très jeune, ur tezmir ara la pression. Alors, c'est normal, dans les réseaux sociaux, twaliḍ le championnat, championnat, la deuxième place, championnat, ah, la deuxième place, akken ad truḥ. Absolument. Oui. Attan Paradou en force, championnat Lezzayer yuɛer. Oui. Nessen-it lkul amek ileḥḥu le retour. Oui. D aya, ad tt-id-yawi Rebbi di ṣṣwab, ad ten-ihdu Rebbi, ad qeɛden lfutbol akkin, ad t-id-rren ar ubrid, ad ileḥḥu akken ilaq, mačči qqaren-ak l'aller leḥlal, le retour leḥram. Ma tfehmeḍ-iyi-d awal. Absolument. Et voilà, l'aller leḥlal, le retour d icekkaṛen. Leḥsab hada, tzenzi-yak tzenzaɣ. Oui, c'est comme ça. Am akken ssufɣen la rumeur ɣef Mellal, ini-as isenz-asen lmatch i Si Rebbi. Mačči d lmatch i isenz i Si Rebbi dinna, c'est clair, lmatch-nni, il a été joué, yettbin belli normal. Normal, c'est un match normal, et de la pression, i sen-ixedmen akkenni, la pression, lmatch-nni Muludya, lmatch-nni Muludya nemleɛ, ur newwi ara tlata, rebɛa ara yeswiyen. Oui. Lmatch-nni l'MCA. Oui, la, acḥal terra-t l'MCA? Dinna teẓriḍ belli l'équipe diminuée. Espérons que ad d-tuɣal tura, voilà. Inchallah, tura s stage akkin i sen-ixdem, avec plaisir, mi d-teɣli la période akkin, la trêve akkin, meqqar ad d-rren ciṭuḥ moral-nsen, ad ten-iqeɛɛed, Rebbi l'entraîneur ad ten-iqeɛɛed akk cwiya, ad sen-d-yerr moral-nsen. Inchallah, ad s-démarrer, pourquoi pas s-démarrer s victoire diɣen, hein? Absolument. Inchallah. Et voilà. C'est ce qu'on souhaite. Tanemmirt-ik, merci beaucoup, Ɛisa, i d-yekkan yid-neɣ. Melmi tweɛɛaḍ, tebɣiḍ ad d-tekkeḍ, mreḥba yes-k. Voilà. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, a ɛemmi Muḥend Saɛid. À la prochaine, inchallah. À la prochaine. Aya, beslama. Beslama. Voilà, Ɛisa ad d-isawlen, donc, tura ma yella wara d-yernun. Ur tettnuddumem ara, ma ulac ad ɛeddiɣ, ad bduɣ ad sɛeddayeɣ, ad d-uɣaleɣ, nwi-d Kamal Aqbudayen. Ad nɛeddi, ad nɛeddi, ad nɛeddi. Surfet-iyi. Anef-ak s Mulud. Mulud, ass-agi ad tsehreḍ, ma tebɣiḍ ad Musaɛd Fari, dayen. Tamam deg Uqbu. Ad nsiwen. Ala, Lḥusin, Lḥusin. Aniwa, anwa i d-yessawalen ihi? Lḥusin. Ḥemlat, Ḥemlat. Ḥemlat, la, la, slama, kan s ad tsawaleḍ i Bordeaux. Ah, Ḥemlat Kamal, si Bordeaux. Ah, bla, slama, amek i tettiliḍ, ça va? Kenwi labas? Wallah, ça va, lḥemdullah. I Bordeaux i d-yessawal Lḥusin. Ama ur k-in-selleɣ ara, ha? Ur k-in-selleɣ ara. Ur ɛǧibent ara. Ɛiwdet kan, wallah ma sliɣ akken ṣṣut iruḥ niqal. Les informations, les informations n ṣṣbeḥ-agi. Les journal. Compétition. Ur ɛǧibent ara. Wallah, d acu k-yeɛǧiben ara? Ah, Ben Yusef. Ah, Ben Yusef, oui, c'est vrai, il y a, il y a. Vraiment, baba-s d argaz n lɛali, akken i d-nnan fell-as wigad yessnen, mais son fils, c'est vraiment, hein. Ah oui, c'est décevant, yakk. Ur neẓra exactement d acu yeḍran. Ah, ur ẓran ara, ɣaleb, nekkni ukan ẓriɣ, ukan ẓriɣ am tura. Ah, ur ẓran ad tawḍ liḥala-agi. Mazal yiwen ujwar nniḍen daɣen. Aniwa? Mazal win nniḍen Benɣit, asma. C'est des voyous, c'est des voyous. Notoire, Milan de Paradou. I leɛnaya-k, i leɛnaya-k, i leɛnaya-k, ur ttader ismawen, ad d-qqaren les voyous, non, ça se fait pas, xaṭi. Mačči akka, nenna-d ur ilaq ad neqqar awal-agi, on peut pas participer. C'est pas un débat. Jehlen, jehlen. Jehlen aṭas. Ur ḥmiden ara Rebbi. Ur ḥmiden Rebbi, ur ttawḍen ara liḥala-agi. Bien sûr. Lɛibad ur ufin ara ɣer umaskin-nni, akken s iḍarren. Ṣṣeḥ, c'est malheureux. Hada wagi d ajhal. Ad d-yehdu Rebbi. Ncallah, amin ya Rebbi lɛalamin. Ncallah, ad seggmen wussan-nneɣ. Ncallah. Hada amek i tettwaliḍ JSK ar zdat? Amek i tettwaliḍ JSK ar zdat? S l'académie, s centre de formation. À l'européenne. Wallah. Am Lbarça. Donc, teqqar comme ça, meḥsub, hada d lferḥ. Eh, bien sûr. Eh ben, ncallah, ncallah. Ncallah. Ncallah, ad tqeɛɛed ar zdat, atan, ad xedmen centre de formation. Oui. D lɛali. Ncallah, ma yebɣa Rebbi. I dinna i Bordeaux, i Bordeaux, tesɛam un club neɣ xaṭi? Ah? I Bordeaux, tesɛam un club supporter neɣ xaṭi? Ah, ils sont éparpillés, ils sont éparpillés, mais ils sont éparpillés, les supporters de JSK. Dans un quartier. Surfet-iyi kan dakini, nekk nwiɣ i Bordeaux, netta ziɣen yeqqar-iyi-d i Bordeaux. Je suis désolé. Ad nkemmel quand même, ad s-id-nasi. C'est la cité Clermont-Ferrand. Ah oui. C'est un quartier, il est beaucoup plus kabyle. Vraiment. Oui, oui, din i ttemlilem. Ah, nettemlil akka deg ubrid, les discussions, les supporters de JSK, Lmuludya, CRB, ẓriɣ nekkni, yettili cwiya lḥess. C'est les adversaires. Tfehmeḍ? Yak ur tekkatem ara tiqqar. Acu? Tiqqar, ur tekkatem ara tiqqar. Ah, la, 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 moi, je discute pas avec n'importe qui. Ah, ouais. Bah, très bien. Ah, mais des gens, je connais, il y a des gens, des supporters Mouloudia, CRB, supporters Mouloudia, c'est dans la démarche de JSK. Oui, oui. Ah oui, bien sûr. Ils sont jaloux de la tête. C'est pas, ils sont jaloux sur le bon sens. Ah, wallah, mais c'est lḥal. Absolument. Mais dans le mauvais sens, c'est pas bon. Oui, absolument. Mais bon. C'est l'entraîneur, subhanallah. Oui. Yexdem di JSK. Oui, oui. Ina si Dda Lmulud. Lmulud Ɛibud. Yessen-it Lmulud Ɛibud, Kamal Ɛebdeslam yessen-it, Murad Ayt Ṭaher yessen-it, mmi-s n taddart Murad Ayt Ṭaher. Ah oui, ah bah, c'est la famille. Ah bah, très bien. Eh ben, nettsellim fell-asen. Et pour ce nom, il ne faut pas l'oublier. Eh ben, très bien. C'est noté. C'est noté. Gma iɛedda dinna di JSK, le temps de Muḥ Karim Ḥennaci. Ah oui, eh ben, très bien. Ad lɛali. Eh ben, tanemmirt-ik imi d-tsawleḍ. Saḥit. Saḥa, slama. Merḥba, slam-ik. Tanemmirt-ik. Slama. Tanemmirt, tanemmirt imi d-tekkiḍ ula d keččini. Dɣa kan ad furṣeɣ tagnit bac akini ad wen-id-iniɣ, nwala di lforum akini nneɣ, yettabaɛen la vidéo akini, nwala-d Mass Murad Zitouni, secrétaire général de la JSK, yura-yaɣ-id belli llan des unités de formation existent depuis longtemps. Donc, le club, il touche cette indemnité une fois les jeunes joueurs a signé son contrat professionnel. Une fois signé le contrat professionnel, le club, il touche l'indemnité akini, ar zdat, daymen tettabaɛ le joueur akini. Donc, mbeɛd, ndemandi-as, nenna-yas, est-ce que c'est un pourcentage, amek, ur ɣ-d-yerra ara, maɛlic, tanemmirt, ad nuɣal ar temsalt akini ɣer zdat, ḥedd n wussan, ad nehder ɣef wayakini, voilà. Donc, ar wacu ara nɛeddi tura? Ad nɛeddi uqbel ad nɛeddi ar Mulud. Mulud, nexdem yiwen, Mulud Ṭahri, di la Suisse, i d-yessawel, yewwi-d ɣef aṭas n temsal, nesqerdec-d timsal yid-s, ad t-id-nesɛeddi akka ciṭuḥ. Mi uqbel aya, nniɣ-as ad wen-id-awiɣ kra n yisallen sya u sya, i yeɛnan adles, yeɛnan leqdicat i d-yettilin dakini di temdint n Tizi Uzzu d wayen i tt-id-iqerben. Donc, ad nɛeddi kan ɣer inaẓuren. Llan inaẓuren i d-yessufɣen des albums. Ad nebdu Kamal Aḥelwan, donc, Kamal Aḥelwan, neɣ Ḥsen Ḥerruc, Ḥsen Ḥerruc yessufeɣ-d l'album iwumi isemma A yelli-s n taddart-iw teǧǧiḍ-iyi. A yelli-s n taddart-iw teǧǧiḍ-iyi. Smektay-d taɣect akini, takini iɣenna-tt yiwen ucennay nniḍen. Donc Ḥsen Ḥerruc i d-isuffɣen ayakini, l'album akini, d lɛali, ad d-taɣem les albums akini, ad ten-tefkem des cadeaux i yimeddukal-nwen, ad ten-tebḍum. C'est une bonne chose. Kamal Aḥelwan yessufeɣ-d l'album akini imi isemma Taflukt. Taflukt sɣur Kamal Aḥelwan. Voilà. Ad nuɣal ɣer le slam, neɣ le slam i d-yessufeɣ Yidir Bellali, Tawekkiwt, Tawekka, Tawekka, i s-isemma, c'est un très bon slam, d isefra s lmusiqa, yiwet n lmusiqa douce akken i d lɛali-tt, c'est avec plaisir ara s-teslem i Mass Yidir Bellali. U yella diɣenni Ǧamal Kalun, Ǧamal Kalun yessufeɣ-d Gar Yinzizen, Gar Yinzizen, yessufeɣ-d l'album akini Ǧamal Kalun. Donc, voilà, d wikini i bɣiɣ ad ten-id-awiɣ. Tura ma tebɣam ad nuɣal ɣer les annonces, kra n les annonces, en plus l'annonce-nni n usmekti ass agraɣlan n tutlayt tyemmat, yella diɣen un café littéraire, café littéraire ad d-yeḍru ass n azekka, ɣef zuǧ deg winat i la bibliothèque principale de lecture publique de Tizi Ouzou, anda ad d-tili d Linda Cwitan, d nettat ara yilin la sixième rencontre littéraire ara d-yilin deg umkan-akini, la bibliothèque-nni principale tezga-d di tama n ssuq aqdim n temdint n Tizi Uzzu. Tzemrem ad terzum ar dinna akken ad tḥeḍrem leqdic-agi ara yilin deg umkan. Ad nezzit ar leqdic nniḍen, leqdic nniḍen d ayen yeɛnan le sport, normalement. Meɛna waqila ur t-id-ufiɣ ara, ulac-it. Nesɛa programme, yella yiwen programme n sport dakini. Ihi nɛeddi-t ar Mulud, ad s-id-nsel i Mulud Ṭahri, i d-nesteqsa, nesteqsa-t-id, yessawel-aɣ-id i la Suisse, ad s-id-nsel. Azul a Mulud, tessawaleḍ-aɣ-id i la Suisse, yak? Anɛam, a Dda Muḥ, azul fell-awen, azul akk i les supporters n JSK, akken ssawaleɣ seg la Suisse. Lɛeslama-k a Mulud. Amek ça va, yekkes kra n udfel fell-awen neɣ mazal? Yella udfel, yella usemmiḍ. Ah oui, hein? Ah, yella udfel, yella usemmiḍ. Iṭij yella, meɛna moins 6. Ah oui, hein? Mi twulfem, dayen, twulfem. Tura aql-i 20 sna-agi dagi, ɣur-ɣ kan am nitni kan dayagi. Dayen, ah oui, ah oui. Ay, nukunwi terreglim am les montres suisses. Ah, dagi a Dda Muḥ, tu es obligé ad tregliḍ. Oui, bien sûr, d lɛali. Ad tregliḍ, ad k-reglin. Neɣ ad k-reglin, oui. D ṣṣeḥ. Xaṭer dagi teẓriḍ amek i xeddmen, dagi soit ad tkecmeḍ di la société, neɣ ad teffɣeḍ i berra la société. Ah oui, hein. Ah, ben. Ah oui. Mais axir ad tkecmeḍ, axir ad tkecmeḍ, ad tafeḍ iman-ik mbeɛd. Nekkini ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ a Dda Muḥ, nekkini, j'ai pas trouvé de difficulté pour, bac di tmurt-agi, xaṭer icba-yi-d Rebbi. La, nettemcabi aṭas di leɛwayed. Oui. Voilà. En plus de ça, llant leḥwayeǧ ar ɣur-neɣ ur tent-nessin ara, ma ad naweḍ ar dagi, tteffɣent-d kan weḥd-sent, arma nufa-d iman-nneɣ di tlemmast. Tɛelliḍ amek? Oui, oui, oui. Après, c'est la vie de tous les jours, lxedma, d ayen ɣef acu akk i d-nruḥ, nruḥ-d akk bac ad améliorer la situation-nneɣ nekkni, hein. Bien sûr, bien sûr. Lmuhim, tufim iman-nwen, lḥemdullah, imi tṛeyyisim akkit, vous êtes bien intégrés, c'est ça l'essentiel. Ẓriɣ l'essentiel d acu-t. L'essentiel aql-aɣ nusa-d, nɛac, nsiya ad nefk ayen nessen, en même temps ur nettu ara taqbaylit. Absolument, oui, oui. Nɛac, c'est très important. Akka. C'est-à-dire, aẓar mazal-it ar dakini, tgemmam kan armi d la Suisse u xlaṣ. Ah, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Oui, nekk wwiɣ-d akal si la Suisse, asmi temmut temɣart n yemma, en 2007, 2008, pardon. Oui. Ana wwiɣ-d akal, ẓer, wwiɣ-d tazemmurt si tmurt, ça veut dire xedmeɣ akk mon entourage. Ouais, bah, très bien. Voilà. Voilà, c'est bien. Et wass-agi, d acu sujet? Wala, d acu ara k-id-iniɣ, il y a, normalement, ad nexdem direct, ad nexdem direct, donc, aql-aɣ tura mi ara k-id-sɛeddiɣ akka, aql-aɣ i direct. Donc, ad d-nawi ɣef la préparation-agi n Tegzirt, yella yiwen le cas, le joueur-nni Ben Youssef, il a été sanctionné par la JSK, xedmen-as une mise à pied de 3 jours, donc, ad nehder cwiya akka ɣef l'académie, ɣef azekka, azekka parce que lexmis, ad sersen tajajurt tamezwarut n lebni le centre de formation de la JSK. Donc, kul yiwen ad d-yawi d acu yettwali, amek akkit, voilà. Alors, je veux juste faire un petit récapitulatif en arrière par rapport à CRB, Paradou, Yerkulli, Lmouloudia. Oui, oui. Voilà, alors, xaṭer acḥal-agi, mačči déconnecté, ṭṭafareɣ kan, ccɣel s yiwet tiṭ. Oui, oui. Ça veut dire, alors, d'abord, je yeɛni ssmaḥ parce que j'étais pas à jour. Oui, oui, maɛlic. Tis tnayen, bɣiɣ ad hedreɣ ciṭṭaḥ ɣef, on commence avec le match n Paradou. Le match n Paradou, amek i k-id-nniɣ la dernière fois. Oui. Nniɣ-ak-id, on va mesurer l'équipe-agi-nneɣ. L'équipe-agi n Paradou, xaṭer l'équipe n Paradou, win yebɣan tettlɛab lbalun, win ur nebɣi ara tettlɛab lbalun. Oui. Il pratique un très beau football. Oui. Nekkini a Dda Muḥ, wellah lɛaḍim, aḍar-agi, les amis dagi, c'est des Suisses, ar sen-ttawiɣ, nettwali ma tili-agi match n Paradou di la Ligue 2. Mi yella akken ɛeṭṭal dinna irkelli, oui, ttwaliɣ-tt l'équipe-agi. Ttwaliɣ-tt xaṭer, amek ara ak-d-iniɣ, ccɣel zik nuɣ tanumi yella lfutbal di Lezzayer, mbeɛd championnat akk ḥaca nettat. Oui. Ur xeddem ara asujet ɣef Paradou, bac ma d-nini kan akkagi par rapport ar Paradou. Oui, oui. Ça veut dire, nlɛeb 60 minutes, oui, nekkni nezmer ad d-nini c'est une équipe i yettlɛaben fort, tezmer ad telɛeb 60 minutes aseggas-agi. Oui. Aseggas-agi, balak ad telɛeb 90. Oui. Oui. Tfehmeḍ amek? Oui, nekkini, oui, ad twaliḍ kan, twaliḍ le match n JSK. C'est des automates, yeɛni, mačči l'attaque placée, mačči, amek ara k-d-iniɣ, ttlaɛben ssuq n wallen. Oui, oui. Alors, acu i ilaq ad s-nini i la famille Zetchi akked warrac-agi n Paradou, bravo. Oui, absolument. Voilà. Wa match n CRB, match n CRB, ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ. Supporter JSK, mais bɣiɣ mi terbeḥ CRB, ur d-qqareɣ ara bɣiɣ mi texser JSK, bɣiɣ ad k-d-iniɣ bɣiɣ mi terbeḥ CRB. Xaṭer icba-d Rebbi, d'abord, le départ-nni-nsen akken di le championnat, c'est pas juste. Oui. La Ligue tesɛa le droit ad tekkes les licences. Oui, oui. Ça veut dire, il y a une injustice. Que nous connaissons la région de Leqbayel, normalement, on va. Yeɛni, on est sensible à, absolument, à les histoires accueil. Tfehmeḍ-iyi-d amek? Oui, fehmeɣ, fehmeɣ. C'est-à-dire, teḥwaǧ 3 points-agi, u ma daɣen, leɛben, ilaq ad nféliciter Ɛmi Saïd. Oui. Saïd Ɛliq, on a vu qu'il a fait d win yessnen lbalun, quelqu'un d'honnête, yewwi-d Ɛebdelqader Ɛemrani, oui, akked Karim Bextini, xedmen un staff, oui, tteklen ɣef Rebbi, oui, la société-nni i yewwin le club tura, il a fourni beaucoup de moyens. Alors, icba-d Rebbi ma yili yettlaɛab, oui, ur tettraǧuḍ ara. Oui. Ur tettraǧuḍ ara ad k-telɛeb lbalun, neɣ tusa-d ad tmezur iman-is, tusa-d ad tawi 3 points, truḥ. Oui. Voilà, alors, sur le match-agi CRB, sɛiɣ leɛben ula d CRB-nni, u ma ḥwaǧen amek i k-d-nniɣ, yeɛni, ul-iw yefka-yasen 3 points-nni. Oui, oui, oui. C'est un club, après, ad nuɣal ɣef, ma tebɣiḍ ad nehder ciṭṭaḥ ɣef le centre de formation-agi, oui, oui, akked tagi n Ben Youssef. Nekkini Ben Youssef, ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ. Personnellement, sɛiɣ acu ad d-iniɣ ɣef lbalun, amek i yettlaɛab lbalun. C'est un très bon joueur. Oui. Mais ilaq ad isebgen, ilaq ad ixdem beaucoup d'efforts bac ad yelɛeb ɣer JSK. Selon le projet-agi i d-wwin, hein. Parce que arfad-nni ucebbub, cwiya kan, partie de notre culture, ça fait pas partie de la, icba-d Rebbi, xfif aṭas. Oui. Xfif aṭas. Alors, fkan-as trois jeux, des appuis, je soutiens la décision. Icba-d Rebbi, ilaq-as wanect-nni. Oui. Axaṭer walaɣ sur les réseaux sociaux, ixdem-d une vidéo, oui. Ixdem-d une vidéo. Ah, argaz, leɛla aql-ak ad tleɛbeḍ di championnat professionnel, mais acu le club? Nekkini ad asen-d-iniɣ, nekkini bɣiɣ ad d-iniɣ lḥaǧa kan, les supporters n la JSK, wala les dirigeants n la JSK. Ilaq win ad iruḥen ad ilɛeb ar JSK, ilaq, il doit être un exemple, mais il a pas besoin de justifier. Ad justifier i l'entraîneur-ines akked le club-ines, axaṭer le club-ines i yettxelliṣ. Voilà. Fehmeḍ-iyi-d amek? Uma acu i d-nniɣ? Acu i d-nniɣ? Illa tmuqleḍ la JSK, c'est plus qu'un club. Qqareɣ ara spécial neɣ spécifique, dinna plus qu'un club. Oui, oui. Twaliḍ ma ttruḥun akkenni les familles. Llant temɣarin a wagi. Absolument. Llant temɣarin ur ẓrant ara, ur ssinent ara acu lferq gar uṭelyani d uspenyuli, ssnent kan Lalman akked Fransa. Ssnent ara aṭafar n JSK. Oui, oui. Arrête amek. Alors, la discipline, nekkini, je suis, ad ilin beaucoup plus sévère. Absolument. Ɣef akka llan akkagi. Après, ɣef le centre de formation-agi, ad ig Rebbi d le centre ad ɣ-d-yawi lḥaca lfayda. Inchallah. Ccɣel, c'est un coup de main, kulli, i les jeunes, kulli. Absolument. La Kabylie. Win yessnen ad ilɛeb lbalu, ata ad iruḥ yes. Iruḥ. Bla ma nessuter-d, bla ma nenna-d ismawen, asmi iruḥ Ɛeṭṭal, ɣas amḍebber as-iqqar, ilaq ad txedmeḍ d baba-s n Ɛeṭṭal, iruḥ mačči d Ɛeṭṭal. Ini-as, ad s-txedmeḍ win ad t-ittawin, as-iqqar ur xeddmeɣ social. Wala tura, maɛlic tura, a Mulud, a Mulud, ur d-nettuɣal ara teqdimin. Non, non, ma acu bɣiɣ ad d-iniɣ, acu bɣiɣ ad d-iniɣ, c'est dommage, xlaṣ. Annect-agi, deg tura ad yili un outil, le centre-agi, ncallah ad t-gérin akken yelha, ncallah. Ad fken l'occasion i warrac akk la Kabylie, ma ad d-iniɣ la Kabylie, la Bgayet, Tubiret, truḥ akkin arma d Lburǧ, c'est-à-dire, ad nruḥ. Ad nruḥ ad nexdem, u acu ad k-d-iniɣ, sliɣ i Monsieur Rebrab akked Monsieur Mellal, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Eh ben, tanemmirt-ik a Mulud. Merci. Voilà. Merci mi d-tefkiḍ la vision. Tefkiḍ-tt-id ayen ur tleḥḥuḍ waqila, ha? Ah, leḥḥuɣ, leḥḥuɣ. Aql-i saliɣ à la bira. Tasiwant. Aql-i deg udrar. Oui, tasiwant. Sɛiɣ rendez-vous akked les paysans, i ttjemɛeɣ ayefki, ad nečč une fondue. Eh ben, très bien. Voilà. Ad tsellim fell-asen. Neǧǧa-wen lehna, ad ig Rebbi ad d-uɣalen les résultats ar ɣur-neɣ, ncallah. Ncallah. Tanemmirt-ik a Mulud, merci mi d-tsawleḍ. Allez, neǧǧa-wen lehna. Ruḥ, ruḥ d wayeḍ. Tanemmirt a Mulud. Tanemmirt i Mulud, i d-tettwalim akka dagini, i d-issawlen la Suisse, yettɛici la Suisse, ixeddem, yerbeḥ dihina, ad s-yernu Rebbi rrbeḥ ar wayeḍ. Voilà, tanemmirt-is imi d-yekka yid-neɣ, imi i d-yewwi awal ɣef wamek i yettwali timsal dagini, la JSK. Akka tettwalim, iruḥ lḥal, niqal ḍemɛeɣ ad d-nawi kra n yisallen yeɛnan match i d-itteddun dagi, mačči deg unnar umenzu n novembre, deg stade Ukil Remḍan, anda le CRB Tizi Uzzu, le CRB TU, ad imlil Tiqeṣrin, ad imlil Tiqeṣrin ass n lǧemɛa-yakini. Donc, malheureusement, atan yebloki ttawil-agi bac ad t-id-ssaliɣ. Wama-t-iyi, ad d-nawi fell-as, nwiɣ ad d-nawi fell-as déjà. Donc, voilà, normalement, yella dagini, 05 akini, mais malheureusement, ur d-yeffiɣ ara. Donc, le CRB TU ad ilɛeb ass n lǧemɛa-yakini ɣef 2:30 contre la Jeunesse Sportive de Tiqeṣrin deg unnar n Ukil Remḍan, ma tebɣam ad terzum, ad d-tḥeḍrem timlilit n ddabex uḍar. Dima CRB Tizi Wezzu, CRB Tizi Wezzu, ula d nettat d yiwet terbaɛt n dagi n Tizi Wezzu, ad tlab ass n ttlata, 26 furar, di Draɛ Ben Xedda contre l'USM Draɛ Ben Xedda. Ad urarent snat trebbuyaɛ akini ɣef 2 n tmeddit, ma tebɣam ad d-tḥeḍrem timliliyin akini. Ihi, waqila newweḍ-d ar taggara n tedwilt-nneɣ. Ẓriɣ ara ma tebɣam ad nfak s kra diɣenni, ad d-nesmekti kra isallen, balak les annonces i yellan uqbel, i d-newwi uqbel, ɣef yiwen yettqellib wi bɣan ad ẓreɣ ara ma tella dagi l'annonce-nni n seksu. Bɣiɣ kan ad d-smektiɣ belli ass n 24 akked 25 furar akini, ḥadrut iman-nwen, ilaq ad tegrem deg uqerray-nwen belli yezmer lḥal ur d-tafem ara transport, ay axaṭer ad tili une grève de transport ass n 24, 25 furar akini, les transporteurs i yugin ad ṭebbqen le permis, le brevet de permis pour le transport, donc wikini bac ad d-beggnen belli ur qbilen ara akini. Donc, ad d-yili ass n 24, 25 furar. Wid yesɛan des rendez-vous, wid yesɛan ad rzun ar ḥedd ar imekwan imxalafen, ilaq ad bnun i tura belli ad xeẓren amek ara selken iman-nsen, yezmer lḥal ur d-ttafen ara transport wara ten-yawin. Ihi, d wakini i d tadwilt-nneɣ tewweḍ-d ar taggara-ines, newwi-d yid-wen amecwar n ssaɛa d nnefṣ, attan d 10:27 dqayeq. Ad wen-iniɣ kan ad ken-ǧǧeɣ di lxir d lehna. Ad nemlil i tedwilt azekka, ma yebɣa Rebbi, ad nwali tarwa anda wwḍent tlufa akkit. S yal imir, ad ken-ǧǧeɣ di lxir d lehna, ad d-awiɣ, ad ken-ǧǧeɣ s lmusiqa-yakini n YouTube. Voilà. Neɣ tagi, neɣ tagi. Tagi. Ihi, ad ken-ǧǧeɣ di lxir d lehna, ad d-mlileɣ timlilin i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi. Ar tufat.